السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Цебесеб дарсида абун букӀана гъоб Гьашимияв абун чи вачӀун вугила, Магьди имамасул вацгӀал, инсул вацасул васха. Цинги гъол чӀегӀерал байрахъалгун. Гьанже хӀакъалъулъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасги абун букӀана, нужеда рагӀараб мехалъ чӀегӀерал байрахъалгун Хурасаналъул рахъалъан гӀадамал рачӀин ругин, нуж гьезухъе айла, хӀатта гӀазуялда тӀасан хъущтӀун ун ругонигицин. Гьанже гӀемераб гъов Суфяниясулгун гӀемераб рагъ-кьалги ккун букӀана гъоб цебе бицун. Гьанже гъоб Суфяниясул гьудулзабазда, гъосул рагъухъабаздаха рагӀуна гъол Куфаялда ругелха. Ай, гъол гьашимиял чӀегӀерал байрахъалгун жиндирго богун вачӀин вугинаха. Цинги гъол дурас тӀурула. Цинги Куфаялдаги руссун, Куфаялдаги рещтӀун, дова Бану Гьашимазул хутӀарал чиги хвасар гьарулила. Цинги бачӀунаха Куфаялдаса чӀегӀерал байрахъалгун цо халкъ, къавмха. Ал-ГӀасаб абун, цо жуда тӀокӀцӀар бугел чагӀиха. Цо дагьа-макъа ярагъгун рукӀунел гъол, гъозда гьоркьор рукӀуна цинги гъол Басраялъул агьлу, цинги гъол Суфяниял таралха. Цинги Куфаялда ругел хутӀа тарал пленникалги хвасар гьарулел доз. Цинги унел гъол Магьди имамгун къотӀи абизе, гъол чӀегӀерал байрахъал ругел чагӀигун гъов Магьди имамасул богун. Доза гъорлъ рукӀинха. Гьанже гьеб Суфянияса жигиги букӀунха ракьалда пасалъи гьабулеб, гьес букӀуна хӀатта куфру загьир гьабул букӀун гьес, чӀужугӀаданалда къад-къоялъ къуба Дамаскалда, мажгиталда жани хӀатта чӀужугӀаданалда зинацин гьабулел гьесха къуба мажгитал жани. Дова цо вукӀарав бусурманчо имамасул как балеб михӀрабал жаниха, гӀодокӀун вукӀунел гъой, гъой чӀужуги тӀад кодо гӀодокӀинанха. Вахъун цо бусурманчияс абулел гъосде, цинги мунила нуж иман лъун хадув нуж кафурлъулащин абунха. Гьеб нужеца гьабулеб жо хӀалал жо гьечӀин абун, вахъун тӀадгун досул бетӀер къотӀулев гъов Суфянияс мажгитал жани. Цинги гъов чи поддержать гьавулщин чагӀиги чӀвалев гъос. Гьеб мехалъ зобалалдасан ахӀулев чияс ахӀулила: «Ле, гӀадамал, хӀакълъунго Аллагьас нужер тӀаса росана зулмучагӀиги, мунафикъзабиги, гьезул гьудул-гьалмагъзабиги, Аллагьас нужер тӀад тана умматалъул бищун лъикӀав МухӀаммадил умматалъул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нуж гьесда нахъ Маккаялде регӀа, хӀакълъунго гьев вуго Магьди, гьесда цӀарги АхӀмад бин ГӀабдуллагь буго». Цоги версия букӀанха МухӀаммадин абураб. Ва Магьди имам жиндирго богги бачун унила Вадил Къура абураб бакӀалде щвезегӀан, гьебги Мадинаялда аскӀоб бакӀ бугила, кӀиго къоялъул нух бугеб, Шамалъул рахъалдехун. Ай цо гӀодовичан унев чияс кӀиго къо бахъулел нух бугеб. Гьесда нахъ гьенив регӀулила гьесул гъов вацгӀал ХӀасанияв, 12 000 чигун цадахъ. Цинги абулел гьесда: «Я жиндир вацгӀав, жив гьаб амрулъе дудасаги мустахӀикъав вугин», абулел гъос. Жив вугила ХӀасанил вас. Гьанже ХӀасан, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, внук ХӀасан гьечӀищха, гъосул потомказул чиха. Жив вугила Магьдинги абулев гъос. Цинги Магьди имамас гьесде абулеб буго, гурел жив вугин абунха. Цинги гъов ХӀасанияс абулеб буго, жинца дуе къотӀи гьабизе дуйгун, цинги дуе присяга кьезеха. Мун Магьди имам вугин абураб жоялъе дур хӀужа, далил бугищин? Гьеб мехалъ Магьди имамас, гӀалайгьиссалам, зобалазде ишара гьабулила, хӀинчӀ бачӀунел гьесул кодоб бортун. Цо бакъвараб гӀучӀ къазабулел ракьулъ гъоб гӀурччинлъун бачӀунила. Гьеб мехалъ абулел гъов ХӀасанияс: «Я дир вацгӀал, гьеб амру дур бугилха. Ай, мун вугила гьелъие мустахӀикъав имамлъиялъе». Чан гӀемерал хилаф вагилха, лъица гьоркьоб биччан цо къокъ хӀасаб буго. Гьанчи дов Суфянияв гьалаклъун хадуб, гьанчи гъов кин чӀвара, щиб кинаб бицун гьечӀанибха, хадуб, может, бицин батил хадуб, гьанчи гъов гьалаклъун хадуб, румазулгун къотӀи-къай, сулхӀ ккол буго, бусурбабазулги гъо румазулги, гьаванчи христианиналха. Цоги риваяталда буго, гьезда гьоркьоб гьеб къотӀи-къай букӀунила 9 соналъ. ХӀатта бусурбабазги, гьел румазги гьабулила рагъ, гъазават гьабулила цогидал тушбабигунцин рагъулел довха. Гьебмехалъ бергьунел дов. Бергьинги бергьун, доб гъанима бакӀарулеб мехалъ, Марадж зи Талум абураб бакӀ рагӀунха гъоб. Гьеб бакӀалда рещтӀунел гьел. Гьедин цо бакӀ рагӀунха. Цинги абулеб румазул цояс, гьале гьаб бергьанин абулеб гъос, крестха. Крестги бихьизабун абулеб, гьале гьаб бергьанин абулеб. Дова гьоркьов вукӀа цо бусурманчияс абулеб, гурила, Аллагь бергьанил, ай Аллагьасул бергьенлъи бугилан текьул жо абунха. Гьадинан дагӀба-къецал рукӀунел гъов, цинги цо бусурманчияс инги ун, дола аскӀов гӀан вукӀарав бусурманчияс инги ун гъоб бекулев вуго крест. Гьебмехалъ дов румал гъов крест бекарав гъов бусурманчияс тӀаде кӀанцӀун гъов бусурманчи чӀвалев гъоз. Гьебмехалъ дов бусурманчагӀи бусурбаби гъов ярагъал рортун цоцалъ рагъун чӀвалев гъоха. Ахир, ай, цо чи нахъ течӀун дов бусурбаз киналго чӀвалев гъов христианинац, гъов румаз. ТӀадегӀанав Аллагьас цинги бищун лъикӀаб шагьидлъиялдалъун гьел кӀодо гьарунила. Гьанже абулеб гъо румаз жидерго ханасде, гьал гӀарабазул цинги квешал чагӀадаса, ай жидеца дуе гӀей гьабунила, ай гьал гӀарабал чӀванила, цинги жидеца дуе бигьалъи гьабун чӀванилавха, цинги гьезул церехъабиги, гьезул бахӀарзабиги жидеца чӀванила, мун гьанже сундухъ балагьун чӀун вугин абунила гъозул ханасдха жидерго. Гьебмехалъ доз данде гьабунила 9 моцӀалда жаниб бо. Гьелги рачӀанила 40 байрахъгун. Щибаб 40 байрахъалда гъоркьги вукӀанила 2000 чи. Чебуха, 960 тысячи. Миллион гӀезе 40 000 чи камурав чиха. Почти миллион чиха. Гьеле гьеб богун рачӀунел гьел. Цинги Дабикъ абураб бакӀалда, гьеб бакӀалда ракӀарулел гьел, гьедин Дабикъги АгӀмакъ абураб бакӀ рагӀунха кӀиго бакӀ. Алеппоялдаги Антакиялда аскӀобе бакӀа. Цинги гьезде данде рахъунила Мадинаялъул бищун лъикӀал чагӀи. Гьеле гьебмехалъ гьел рахъунила Магьди имамгун цадахъ. Магьди имамгун цадахъ рахъун, дора уже кьералги гьарун гьел ругеб мехалъ, румаз абулила, жидеда, ай, гьел нужеца пленалъе ккурал чагӀи жидерха, жидер пленалъе ккурал чагӀи жидехъ кьен абулел досха. Гьанже гъоб гьазул румазул чагӀи гъоб бусурбабаз пленалъеги ккун, дол гьаб румазул динги тун, гьанже бусурбабазухъе кьунха, бусурбабиха гъо. Уже ислам босар. Гьанже гьазие гъо предатель рукӀинарищха? Гьебмехалъ абула бусурбабаз: «Ла валлагьи, валлагьги кьоларилха, жидеца нужехъе жидерго вацал». Гьанже гьазул вацал рукӀинарищха ислам босун хадуб? Гьанже гьелде абулеха, Ал-МалхӀаматул Кубрани абуха гьелде, гьанже кӀудияб рагъ. Гьеб рагъатха, гьебго щинав чи вукӀун гьенив, гьениги гьел нилъер бусурбабазул лъабид рикьулел дов. Цо одна третья часть бусурбабазул тӀурулел, хӀинкъуха, гъого щинчиги вихьун хӀинкъун тӀурулел дов. Аллагьас гьезул тавбу къабул гьабизечӀел абадиялъ. Киданиги гьел тӀураразул Аллагьас тавбу къабул гьабизечӀела именно гьел гьеб МалхӀаматул Кубра, гьеб рагъалдаха. Цинги лъабилеб бутӀа абун цо бутӀа чӀвазе ругел гьел, гьелги ругила бищун хириял шагьидзаби. Гьаб историял жаниха бищун хириял, бищун тӀадегӀанал шагьидзаби кколила гьеле гьеб рагъда хварал. Цинги лъабилеб бутӀа абун цо бутӀа гьел бергьин ругила. Ай, гьелдаса хадуб тӀокӀ къварилъи бихьизечӀила гьеб рагъалъ хадубха. Гьанчи хӀисаб гьабеха нужеца, гьебго щинчугун вагъулеб мехалъ, бергьунеб гьаб бакӀалда бусурбабиха. Цо бутӀа тӀурулеб буго, цо бутӀа чӀвалеб буго, цо бутӀа нахъ хутӀулеб буго. Гьеле гьебго щина чи данде рахъун руго бусурбабазда, почти миллион чиха. Гьанчи Аллагьас нилъ киналго цӀунегиха, нилъер щибда букӀинаб, нилъер талихӀ буго, нилъер бихьиларха гьаб рагъги гьаб жоги, гьаб щелда нилъ ин Аллагьас рачун. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.